ipasari baro bacha kira kotabanga abakanyorere kiri gwikomi nonya bona iga pasta ni bori kanisa ngonyora ta kiri gwikomi abaibori naboko boko kuraburenga dale hoy mwana korabe sikwanto agoteba ibo baigure bo besenge chobono kero mwibo yakonyorebe abatagete bari abake umuntu otebayo yonanga kerete kura nere nkwachibesa oyo no moirione nere nkwachibesa ibasari yengoko umoko ye fomu asa arabu mwaichori kero umuntu irani form ebesa yagende school kari boyo unabona iga umugo chako irani chifomu chaino tarehe 31 kari boyo Yes. mukirudisha hizo form chibe received abana baino January chibe sitiro chinimbwate tayari chigende school abana banyorebesa isabu ya nere simple mcheno moibori ngokonya moibori naro bwatu mwana wa ome university echine chiri buisana alibo abwato yonde Tibet echine chiri buinye like chiri bukianda nande nabwate babere secondary chiri buisato isato like chiri 15 ono uli ukarure 8,000 akaira abairi bae na enche kwa akiru moibori wanyorire 15 nimo koruchi nyingi igo mo basa kotegerera siasa y'abantu bakumitinge yengo ke yarwete yakurire gambaka yatusarerie rieta ona yagerira abagetutumba tumanyiti ebintu otogokora esengecho mwana b'umutaka nere mambya b'umuntu kwa hivyo mu basa kotegerera propaganda tolete chiform chibesa muna mwanyorire emyaka ya maega nande monyore nande omwaka onde 2027 nande basari nko bande 2028 nko bande 2029 nko bande 2030 ebasari ni yaino 2031 ebasari nko nyora muri 2032 nalinda abaye bono baburi no mutagetenga ko baje basari igente kenene nyasatu bugima kari boygo nchira kingo ta monsa bere ikiagara mbaro bago chote